Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya taksih pinaringan seger kewarasan dipun tepihaken saking balak. Nggih, wonten ing pepanggihan dinten menika badhe ngrembak perkawis cerkak. Menapa niku cerkak? Mbok menawi sampun pirsa napa menika cerkak. Nggih. Cerkak menika salah satunggaling karya sastra ingkang kalebet jinisipun prosa. Cerkak menika sejenis kalian cerpen. Cerpen menika cerita pendek. Menawi wonten ing basa Jawa, cerkak menika cerita cekak. Nah, ateges menika beda kalian novel. Menawi novel menika langkung dawa alur ceritanipun. Menawi cerkak menika namung cekak aos atau pendek. Nah, menawi tiang maos menika sekali duduk langsung dapat mengerti alur ceritanya, mengerti isinya, memahami konflik-konflik yang ada di dalam cerkak, mengetahui nilai-nilai yang terkandung di dalam cerkak. Nah, menika cerkak nggih. Dadosipun cerkak menika langkung ringkes, langkung padhet ceritanipun. Cerkak menika dapat digunakan sebagai menggambarkan realitas keadaan sosial di dalam suatu masyarakat. Padatanipun cerita-cerita dalam cerkak menika fiksi kathah-kathahipun. Nggih. Ingkang nama fiksi menika namung minangka karangan saking pencipta cerkak menika. Lan ugi biasanipun cerita-cerita cerkak menika dipun pendhetaken saking kehidupan sehari-hari dalam suatu masyarakat. Permasalahan-permasalahan yang ada di dalam suatu masyarakat. Ancasipun cerkak menika sebagai penghibur ya, dan sebagai media edukasi atau pendidikan moral. Satemah setelah membaca cerkak menika terasa seneng, terasa bahagia gitu loh. Dadosipun dengan disajikan alur cerita dalam cerkak, kita itu merasa bahagia dan kita ada suatu inspirasi gitu loh ya, dan ada muatan nilai-nilai edukasinya, pendidikannya, nilai-nilai moral yang ada di dalam cerkak. Nah, sehingga nilai-nilai itu dapat digunakan dalam kehidupan sehari-hari di dalam masyarakat. Ciri-ciri cerkak yang pertama adalah 1. Ukarane ringkes dan menggunakan bahasa gancaran. Di kalimatnya itu adalah ringkas, padat, dan mudah
dimengerti dan menggunakan bahasa gancaran. Tembung-tembungnya itu mudah dimengerti. Jadi kata-kata yang ada di dalam cerkak itu mudah dipahami, mudah dimengerti, mudah dicerna, sehingga para pembaca itu memahami apa dari isi cerkak itu sendiri. Isine menika nyengsemake, nrenyuhake. Isi dari cerkak itu adalah menyenangkan. Ya, selain menyenangkan, ada unsur-unsur kebahagiaannya, ada unsur-unsur kesedihannya. Nah, ini ku titikan yang paling dulu. Ceritanya itu adalah ringkes, jelas ya. Namanya aja cerkak, pasti ceritanya adalah ringkes, tidak bertele-tele. Ketika membaca cerkak itu tidak membutuhkan waktu yang lama. Nah, itu adalah ciri-ciri dari cerkak. Struktur cerkak setunggal menika wonten abstrak nggih. Abstrak menika minangka ringkesan utawi intining cerkak kang arep dirembakakake dadi sawijining rerangkaning prastawa, utawi bisa uga minangka gambaran wiwitan sajroning cerita. Jadi abstrak menika gambaran keseluruhan dari cerita cerkak. Sifatipun abstrak menika opsional. Tegesipun opsional menika saged wonten, saged mboten. Nggih, mboten kedah wajib. Angka kalih menika orientasi utawi pambuka. Orientasi menika gegayutan kalian waktu, suasana lan panggonan kang ana sambung rapete kelawan dalan cerita saka cerkak kasebut. Nah, jadi orientasi itu berkaitan dengan waktu, suasana, tempat yang ada hubungannya dengan alur cerita cerkak. Menika orientasi utawi pambuka nggih. Saking orientasi menika dikenalkan ya, tokoh-tokohnya siapa, namanya, alur ceritanya, settingnya seperti apa. Nah, ini ada di dalam orientasi. Ketiga, menika wonten komplikasi utawi pasulayan. Nah, komplikasi menika napa? Urutan kedadean-kedadean kang digayutake kelawan sebab lan akibat. Ing komplikasi lumrahe bisa ditemokake karakter utawa watak saka maneka paraga sajrone cerkak kasebut. Babagan iki krana ing perangan komplikasi keruwetan wiwit padha dene muncul. Wonten ing komplikasi menika memunculkan permasalahan, konflik yang ada di dalam cerkak. Di dalam suatu cerkak itu kan ada konflik ya, ada permasalahan-permasalahan. Nah, nanti digambarkan di dalam suatu cerkak, dan permasalahan itu bisa berkembang, kemudian
napa nggih dan bagaimana cara mengatasinya. Masalah-masalah menika mangke harus ada penyelesaiannya. Nah, menika napa wonten resolusi ya. Resolusi menika isinipun inggih menika solusi dari konflik. Bagaimana seorang pengarang itu memberikan solusi-solusi dari berbagai permasalahan yang ada di dalam cerkak tersebut. Nah, saksanesipun menika ugi wonten koda. Koda menika isinipun piwulang ya. Nilai-nilai moral apa yang terkandung di dalam cerkak tersebut. Wonten melih menika evaluasi. Evaluasi menika minangka struktur konflik kang wis dumadi lan tumuju marang klimaks serta wis wiwit entuk karampungane. Nah, menika evaluasi. Jadi ketika suatu konflik itu sudah mencapai puncak, ngaten nggih, utawi mencapai klimaks, nah menika mulai mendapatkan pencerahan, mulai mendapatkan titik temunya bagaimana mengatasi suatu konflik tersebut. Nah, ngaten nggih.